Komisaun G Parlamentu Nasionál sei halo fiskalizasaun ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, liuliu kona-ba osan kaixa estudante sira-nian ne'ebé deskonfia lakon. Prezidente Komisaun G Parlamentár, Deputadu Armando Lopes hato'o lia hirak ne'e, liga ho asaun pasífika ne'ebé estudante sira halo hasoru reitór ho nia estrutura, tanba deskonfia halakon osan kaixa estudantíl, ne'ebé kada tinan sira kontribui ba universidade ho montante dolar 20. Entretantu, osan kaixa estudante ne'e ho objetivu atu hadi'a infraestrutura eskola nian, maibé to'o agora husi parte reitór ho nia estrutura seidauk hatudu relatóriu ruma ba estudante sira kona-ba osan refere. Nune'e, Komisaun G Parlamentu Nasionál, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, tempu badak sei tun direta hodi halo fiskalizasaun iha UNTL. E, ao mesmo tempo, ami konvida Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, ami ko'alia ona barak, ami foku liu ba kaixa, orsamentu kaixa ne'e 20 dólares ne'e, por volta de tinan-tinan ne'e, ita bele dehan katak por volta 60 mil ba leten. Agora, nia rezultadu la iha ne'e mak estudante sira preokupa buat sira-ne'e. Entaun ida-ne'e mak ha'u dehan katak ida be 20 dólares kada alunus kada tinan ne'e, ami sei halo fiskalizasaun diretamente atu ba haree iha terrenu, mas ne'e ba iha 2025, tanba orsida ami enkontru i servisu ba Komisaun G mós ba tinan ne'e remata iha dia 18. Relatóriu ne'e, klaru katak nia prosesu ne'e labele direta ba estudante sira, maibé ne'e enkontru iha konsellu. Konsellu mak depois transmite ba fali ba estudante sira, ne'e labele direta ba estudante ne'e, ne'e loos katak ida-ne'e regras, ne'e sira tenke tuir. Maibé mak ne'e ha'u orsida mós ha'u hatete katak ne'e asumsi ida. Maibé ami seidauk hatete katak ne'e loos. Maibé depois de 2025 ami tama mai, ami diretamente halo fiskalizasaun. Ida-ne'e primeira prioridade ami-nia atividade Komisaun G atu tun ba halo fiskalizasaun. Atu haree ida be ami la'ós halo auditória. Maibé ami hakarak ba haree rezultadu husi 20 dólares. Entaun, sira Entretantu, osan dolar 20 ne'ebé kontribui husi kada estudante ne'e atu uza ba infraestrutura UNTL, osan ba alma mater, orientasaun akadémika, inklui KRS ne'ebé lakon estudante sira tenke selu. No osan hirak ne'e inklina hotu ona iha kaixa UNTL, maibé to'o agora ezekusaun osan ne'e la iha transparénsia ba estudante sira, tanba ne'e estudante sira hala'o asaun pasífika hasoru reitór ho nia estrutura hodi husu esklaresimentu. Tanba realidade, durante tinan 24 ona, UNTL kontinua menus fasilidade universidade nian, mak hanesan meza, kadeira, sala de aula la sufisiente, biblioteka, inklui hariis-fatin ne'ebé kontinua aat, maibé parte universidade la halo manutensaun ruma. Tanba ne'e, Asosiasaun Akadémika Estudantíl rekomenda ba Komisaun Anti-Korrupsaun ho Ministériu Públiku atu loke investigasaun ba reitór ho nia estrutura kona-ba kestaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.